Gospodine Jakupović, evo kada večeras dođu ljudi na osnivačku skupštinu, oni kažu evo završena je ova osnivačka skupština. Koliko dugo traje ova osnivačka skupština? Hvala na pitanju. Zahvaljujem se vama medijima što ste bili danas i čitavo ovo vrijeme prisutni sa inicijativnim odborom koji već 6, odnosno 7 mjeseci naporno radi da se ishod osnivačke skupštine kakav je danas viđen obistini javnosti. Znači 6-7 mjeseci napornog rada je rezultovalo rezultatima osnivačke skupštine i osnivanjem udruženja Bosanski kulturni centar u Prijedoru. Da, šta je to u stvari Bosanski kulturni centar Prijedor? Šta su njegovi ciljevi, kratkoročni, dugoročni? Udruženje je udruženje, ono registrujemo ga u skladu sa zakonom i ono ima naravno svoje ciljeve u skladu s tim zakonom koji jesu u najširem smislu promocija ukupne, znači kulture i umjetnosti svih naroda, nacionalnih manjina, ostalih građana, kako god da se izjašnjavaju njihovi kulturni ili drugi identiteti, čak i strani rezidenata koji na svoj način mogu da predstave, znači mi im nudimo resursni naš kulturni centar kao platformu za predstavljanje vlastitih kulturnih identiteta bez da te identitete na bilo koji način znači transformiramo i da kažemo mijenjamo. Jeli? To je nešto što želimo ukupnoj javnosti da predstavimo. Želimo da radimo u svim segmentima kulture, želimo da naše ciljeve predstavimo, znači ne samo u ovoj regiji za koju se osnivamo, znači Una, riječni slivovi Une i Sane sa sjedištem u Prijedoru, ta regija broji 300.000 ljudi, od toga imamo u dijaspori isto toliko, a dijasporu našu moram naznačiti ne čini samo ova dijaspora evropska koja je tu najbrojnija u ovom segmentu. Mi pozivamo i večeras su na osnivačkoj skupštini bili delegati Sjedinjenih Američkih Država, imamo naše članove, već sada članove iz Australije i Kanade. Pozivamo znači iz tih zemalja, odnosno ta 3 kontinenta, sve naše kulturna udruženja, kulturne organizacije koji mogu da pomognu u radu ovog udruženja da nam se pridruže. A rad i dugoročni ciljevi udruženja su da osim stavljanja u funkciju promocije svih ovih kulturnih aktivnosti, tu promociju ponude u jednom infrastrukturnom objektu koji ćemo, ako Bog da, nastojati da izgradimo u narednih 5 do 10 godina, a to je objekat kulturnog centra, Bosanskog kulturnog centra u Prijedoru. Da, kroz aktivnosti koje ste radili, lično znam da vama to nije problem, premda kad neko pomisli Bosanski kulturni centar u Prijedoru, bit će mnogo prepreka. Vi ste te prepreke preskočili recimo i kroz fondaciju Idris Jakupović, pa ste bili od kraja do kraja Bosne i Hercegovine, ne gledajući kako se ko zove i preziva i tako dalje. Naravno, mi djelujemo u skladu Ustavom i zakonom i čim to kažemo, znači zakonodavac i ustavotvorac je taj koji propisuje ponašanje svih društvenih grupa i građana. Mi se povinujemo u ovom segmentu kulture i udruživanja svim tim ustavima, zakonima i ako to prođemo, znači nema drugih prepreka. Prepreke mogu nastati u eventualno određenoj javnosti koja na različit način tumači ili pokušava da tumači naš rad koji im dopuštamo jer imaju slobodu izbora da to radi. Znači mi nemamo skrivenih namjera, javno saopštavamo naše ciljeve, nemamo skrivene taktike i naš rad je javan, opet da kažem, u skladu sa zakonom i ustavom. Da, gledajući sva ova tijela, upravni odbor i tako dalje, ovo je zaista Bosna i Hercegovina u malom. To je tako, to je znači predstava našeg društva u najširem mogućem segmentu. Mi na ovaj način ne oduzimamo nikome ničiji identitet, dodajemo vrijednosti kulturne sadržaje svakog od nas pojedinaca koji čine društvene grupe koje žive na ovim prostorima, tako da možemo slobodno reći da je to ne samo Prijedor i ova regija u malom, nego Bosna i Hercegovina i dijaspora u malom, jer imamo članove iz dijaspore. Gospodine Jakupoviću, hvala vam lijepo i želimo vam puno uspjeha u vašem daljem radu. Hvala i vama medijima. Medijska podrška je veoma važna. Biće nam iznimno važna u našem radu i u našim pokušajima da izgradimo bolje i da kažemo uspješnije kulturne vrijednosti na ovome području. Hvala vam.